Assalamualaikum, Ndeh. Yo, Nak. Sadang manga Ndeh tu, Ndeh? Sadang santai sajo. Idak pai ka sawah kini lah tu. Di rancana. Badan kurang sehat. Oh, kurang sehat, ya. Pi sawah Ndeh di lakang rumah sini, ha. Onde mandeh, basuo kito liek sanak, ya. Jadi, lokasi Mimin kini sanak, namonyo di Jorong Sungai Rotan, Nagari Cupak, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Jadi, dunsanak, model apokah pesonanyo di kampuang iko sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai sanak. Oke sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai parjalanan kito di kampuang nan rancak ko, sanak. Sudah tu, sanak, sabalum kito lanjuik ka muko, tolong dijawek partanyaan Mimin, sanak, yo. Lai koh pulang para perantau hari rayo Idul Adha patang ko, sanak, yo? Patang bana hari rayo, sanak, yo. Kalau di siko rayo sahari, sanak. Urang kini lah bi pai ka sawah tu, sanak, yo. Dah. Sahari se urang lah pai ka sawah tu, sanak. Dan iko dunsanak yo, iko yang kaduo kalinyo Mimin kamari, sanak, yo. Kalau ndak salah sakitar 10 bulan yang lalu, sanak, yo, Mimin kamari. Iyo lah agak lambek. Dan kini kito masuak kamari ciek lai, sanak, yo. Tu kalau kito caliak siko, sanak, yo, padi yang iko siap panen, sanak, yo. Iyo, siap panen. Tapi yang di bawah, sanak, tu, di bawah masih hijau tu. Tu. Kito cubo apo lah, sanak, yo. Ko nan rancak lah, sanak. Ko di muko rumah ko, sanak, ado sawah langsuang, sanak, yo. Jadi pas jago lalok urang tu, sanak, ditemani oleh pemandangan sawah, sanak, yo. Tu mantap. Kito lanjuik baliak ka muko, sanak. Kito cari warga dulu, sanak, yo. Kito ulang tanyo baliak ka urang di siko, apo namo kampuang siko, sanak, yo. Lah lamo Mimin ndak kamari, lupo lo Mimin namo kampuangnyo. Beko kito ka sinan, sanak, yo. Kini kito mampir ka siko dulu, sanak. Kito cari warga dulu. Apo namo kampuangnyo? Ko ado ibu-ibu santai, sanak, yo. Kito tanyo. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Sadang manga Uni ko ni? Sadang duduak. Sadang duduak se? Iyo. Alah abih rayo atau masih ado rayo ni? Alah abih. Lah abih dah. Siko rayo sahari dah. Sahari patang dah, yo. Lah abih baliak urang rantau ni? Alah, alah baliak dah. Alah baliak. Alhamdulillah. Aku ni ko lah pakai pasukan lengkap, ha? Ha? Ka pai ka ma Uni tu? Iko dah ka pai ka sawah lah dah. Ka pai ka sawah lah, yo? Iyo. Tapi awak dah, uda awak, eh. Oh, uda. Iyo. Kok awak bakadai dah. Masih rayo lo lah, pai lo ka sawah? Ha? Masih rayo lo? Eh, iyo lah dah. Sahari. Lah rayo pi sahari dah. Sahari, yo. Iyo. Jadi, awak lah pernah kamari dulu, tapi lupo apo namo kampuang siko tu? Siko, Dusun Gaduang Dama, Da. Dusun Gaduang Dama. Kalau jorong ni? Kalau jorong, jorong Sungai Rotan. Ah. Nagari? Nagari, Nagari Cupak. Oh, masih Cupak siko ni, ya. Iyo. Kecamatan? Kecamatan Gunuang Talang. Kabupaten Solok. Kabupaten Solok. Sumatera Barat, Indonesia. Indonesia. Ah, minta izin wak ka Uni mah, wak ka caliak-caliak di kampuang Uni ko. Ah, jadi caliak lah. Wak caliak-caliak dulu kampuang Uni kan, ya. Yo, Ni, izin ciek ni, ya. Wak caliak-caliak kampuang Uni kan, ya, ya. Kini kito cubo ka ujuang sinan, sanak, ya. Ah, Mimin agak salemo sek, sanak, ya. Abok den sek, sanak. Ah, kito caliak sabalah kiri kito, sanak. Ah, Masya Allah, sanak, ya. Bagian kiri kito padi di bawah tu manghijau, sanak, yo. Ko rancak pamandangan siko, sanak. Ko yo taragak bana urang rantau di siko, sanak, yo. Tu lanjuik ka muko, sanak. Tah. Ha, ko, sanak. Ado jemuran padi. Sanak, ado jalan basimpang duo, sanak, yo. Ciek ka kida, ciek ka suok. Kito piliah ka suok dulu, yo, sanak, yo. Ko. Ko ado ande-ande, sanak, yo. Assalamualaikum, Ande. Yo, Nak. Sadang manga Ande tu, Ande? Sadang santai sajo. Idak pai ka sawah kini lah tu. Di rancana. Badan kurang sehat. Oh, kurang sehat, ya. Pi sawah Ande di lakang rumah sini, ha. Ko Mimin lah tibo di tangah sawah, sanak. Di tangah sawah. Padi di siko, sanak, yo, mode sarantak, sanak, yo. Ijau. Sampai ka ujuang sinan ijau. Ka balakang kito ijau lo tu. Di sarantak urang ka sawah siko, sanak, yo. Jadi, sanak, Mimin panasaran, sanak, yo. Rumah nan di muko tu, sanak, yo. Tu. Kiro-kiro mode apo lo pesona di situ, iko lah tibo di rumah tu, sanak, yo. Mari dikawani Mimin sampai ka rumah tu, sanak, yo. Yok, kito lanjuik. Mudah-mudahan ado urang di situ, sanak. Kalau danga-danga ado urang siko. Tu urang galak-galak bunyi, sanak, eh. Kalau di kampuang ko, sanak, yo, galak masyarakat manih, sanak, eh. Sabab bareh idak mambali, sanak, eh. Ko bareh di muko rumah sajo. Padi lo, eh. Wah, model lai, sanak. Rami urang model, sanak, eh. Itu harus hati-hati lewat siko, sanak, yo. Karano pamatangnyo ketek, sanak, yo. Ha, kuah. Bagi yang tahu, sanak, silakan tinggalkan pesan di kolom komentar, daun apo ko namonyo. Ha, iko kalau dibuek sambalado, sanak, ah, digatok jariang mudo, ah, badakak raso, sanak, pucuaknyo ko, diabuih jo garam se. Ha, kito lanjuik lu, sanak. Ha, lai do urang ude, sanak. Ah, ko kawan kiro, sanak, ah, ko ah. Ah, ko nan patai apo? Patai a namo tu? Patai Cino nak. Ha, digatok ko kalau lah gadang tu. Iko tu gatok, lamak, sanak. Mak nak. Ha. Tu lanjuik lik, sanak. Tu. Oh, lai ado urang ah. Assalamualaikum, Uda. Oh, lai ado urang, sanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, sadang manga Da, Da? Biaso yo. Ka pai ka sawah Da lai ko? Rencana iyo, ha. Iyo. Iyo. Apo tanam sawah ni tu? Nan kini ko lai padi, ha. Padi, ya. Dak baladang mode urang kik sileh dah. Dak talok ladang lamo, talok gadang bana yo. Gadang dah lah, yo. Dipokok-i. Mantap. Dari jauah awak caliak tadi, yo, agak menarik siko deh lah. Oh, betul. Sintak lalok se udah lah nampak padi suang nak, eh. Yo. Dak mambali bareh, dak? Yo, yo, yo. Yo, dah izin awak caliak-caliak di pakarangan Uda, dah, yo. Dak masalah, caliak lah. Ah, iyo, mantap, dah, yo. Dah, makasih, dah. Yo. Ah, kito caliak-caliak dulu sanak pakarangan Uda ko. Tu ado Uda di situ. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udeh. Ko sadang manga dah, dah? Ndak ado lah, manunggu pai ka sawah lah. Santai se. Padi a namo tanam ini sawah dah? Bujang Rantau. Bujang Rantau. Bujang Rantau tu a kawannyo tu? Nak Daro. Nak Daro. Berarti Bujang Rantau tu bisa apo dak, barapulai mode nak? Ah, barapulai. Oh, itu yo. Masya Allah, dak apo rayo ni yo? Alah, batang. Lah sudah rayo dak? Sahari rayo nak. Ah, tu sanak ah. Ah, iko nan mambuek kangen dari rantau sanak, kuah, kuah, kuah. Tungku tradisional kuah. Ah, iko kalau diabuih aia ko sanak ah. Ah, tu diminum tu, oi, badakak raso aia tu sanak eh. Tu, tungku tradisional. Manih raso barehnyo dah, kalau iko tanak dah. Iyo, iyo, iyo. Tanak dah, dah. Aduh. Ayo dah, izin nak cari lakang rumah dah, yo. Lanjut, lanjut. Kalau manuruik Mimin sanak yo, baputa-puta di apo ko, di pedusunan ko, di pedesaan. Kalau manuruik Mimin mah, sangaik luar biaso, menyenangkan lah kalau manuruik Mimin. Jadi Mimin sanak tiok pagi taruih baputa-puta di dusun mode ko sanak yo. Tu ado urang bao karambia di muko sanak, kito caliak dulu. Urang bao karambia di muko sanak. Kama lah dijua. Oh, banyak lah. Banyak sanak ah. Dah. Oi, banyak karambia tu, ambek randang ke sanak. Kito baputa, babelok kamari sanak. Kito babelok kamari ah. Tu ado lo rumah ciek situ sanak yo. Tu caliak situ lai ado kuah. Lai adokah urang ko sanak? Tu caliak sanak. Tapi kalau awak caliak-caliak sanak, ai, Mimin caliak-caliak yo, banyak batang karambia siko sanak yo. Cupak, nagari Cupak. Jadi nagari Cupak ko sanak, pamasok karambia terbanyak tu sanak yo. Kalau untuk kota Solok ko sanak yo, Kabupaten Solok maksud Mimin. Assalamualaikum. Lai ado urang sanak. Dah. Tibo dik dah. Sadang manga dah tu dah? Dak pai sawah kini tu? Indak, karajo dah. Oh, iyo, iyo, karajo dak. Kalau lah sudah sawah dibajak, tu karajo nak. Iyo.